זיך, און שפעטער שנייד איך וואס איך וויל. אבער דאס איז איך איך ווייס נישט. איז על כל פנים, איך וויל, עס איז מיר זייער אינטערעסאנט, און אשר האט מיר דא דערציילט אז אז און אויכעט אז אז דו האסט ווי איך געזאגט עקזיבישאנס פון דיין ארט אין איזרעילי מוזיעם און איך וויל וויסן וואסערע ארט, אבער עס איז מיר אינטערעסאנט וויאזוי דו האסט אנגעהויבן, א חסידישער איד, וויאזוי דו האסט אנגעהויבן, סאו האסט אנגעהויבן צו זאגן אז דו ביסט ביי די צוויי יאר אלט האסטו שוין ליב געהאט צו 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 קאטשקענען זאכן. פארדעם. יא, אקעי, זייער אינטערעסאנט. וואס געווען ביי 2 יאר אלט איז געווען אזוי, איך האב געהאט א מחלה מיט די פון קינדער, חצבת, אזא קינדערשע וואס ס'נעמט וואס ס'נעמט איבער, האב איך געדארפט זיין פארמאכט אין א צימער אליינס, אין א רום אליין, די גאנצע שטוב איז געווען פון דריי, מיט אזא קליין קאך, אבער וואס קען זיין מיט מיר צוזאמען, איך האב געדארפט פארמאכט אין רום אליינס. בקיצור וואס קען מיין מאמע טון מיט מיר, איך וויל משוגע ווערן, איך בין א ווילדער אינגל. בקיצור האט זי געקויפט די אויף היברו פלאסטעלינא וואס מ'טוט טשאטשקעס מיט דעם. קלעי. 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 בקיצור האט איינגעווארפן אין בעט קלעי, אין פינף אינדערפרי, איך האב געווען פארטון מיט דעם, פארטון. אין מיטאג צייט קומט. ס'איז ממש א זאך. ס'איז אויסגעגאנגען, דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז מ'האט דיך אריינגעלייגט אין א טרעק, ווי אלס קינד וואס דו ביסט אריינגעגאנגען דערין און האסט געזען דארט, ביסט געפלויגן דארט. יעצט נישט נאר דאס, יעצט איז מיטאג צייט געקומען דער דאקטער קוקן, דעמאלטס האט מען געקענט קומען אין שטוב יעדער, נישט א גרויסע וועלט, איז ער געקומען, ער עפנט די צימער, ער קוקט אריין, זאגט ער מאמי, וואס איז דאס די אלע זאכן, ווער טוט דאס? זאגט זי, ער שפילט זיך א גאנצע טאג, ער טוט דאס. זאגט זי, ביסט משוגע, א שאד דאס ביי דיר אין שטוב דער אינגל. זאגט זי, וואס איך בין, איך גיב נישט גענוג ליבשאפט, וואס, וואס, פארוואס? זי ברענגט אז כאילו אז ס'איז נישט בסדר. ווי האסטו געוואוינט? ווי דאס געווען? צפניה, צפניה דריי. ביז היינט, צפניה. אין גאולה, אין מאה שערים. אין מאה שערים, אין מאה שערים. יא, אין מאה שערים. וואסערע חסידות, לייק, וואסערע, ווי, וועלכע קהילה? באיאן. באיאן? יא. אה, באיאן, איך האב א, איך האב א, מיין, מיין שוויגער'ס טאטע איז געווען די אלטע באיאנער רבי'ס גבאי דא אין אמעריקע, ר' לייבל פריינד. אה. האסט געהערט פון ר' לייבל פריינד? אה, יא, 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 ר' יצחק פריינד. ר' הערש. ר' הערש, יא, ר' הערש, יא. יא. יא, ריכטיג. יא, יא, ר' הערש. זיינע קינדער, נחום זיין אייניקל. נחום, איז מיין מיין פרענד פון. אה, נחום, נחום פריינד פון דא אין וויליאמסבורג. יא, יא. נחום מיין קאזין, מיין, מיין, יא, יא, יא. ער איז יונגער פון מיר. יא, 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 א לאנגע בארד, יא, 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 יא. בקיצור, ווייס איך אזוי, זאגט דער דאקטער, זאגט פאר מיין מאמען, אז וואס איז מיט אזא אינגל, אזא ארטיסט, וואס איז מיט א, אין א פרומע שטוב מיט אזא איינער? אבער עס קען זיין דעמאלטס אז מיין מאמע און טאטע האבן דעמאלטס פארשטאנען אז זיי דארפן מיר לאזן. און איך האב ליב געהאט יעדע נאכט האב איך געהאט צו צייכענען אויף די דר'ערד, לייגן לייגן פעיפערס זאכן אויף דר'ערד און צייכענען, איך האב אויך זייער ליב געהאט אז די ווי זאגט מען די קראן פון די וואסער איז אפן, ס'איז אפן ס'גיסט וואסער, ס'גיסט וואסער, אזוי האב איך געלעגן אויף דר'ערד עס האט געגאסן וואסער. אזוי האסטו געמאלן? געקאטשקעט געטון אויפן דר'ערד. סקעטשעס, געמאכט זאכן. יא. פיקטשערס. יא, אלע גייען שלאפן שוין צוויי דריי, און מיין טאטע און מיין מאמע. ווי אלט ביסטו געווען דעמאלטס? איז איך האב אנגעהויבן פון 2 יאר. און אזוי ווייל אלע נאכט פלעגט. ביי די צוויי, די דאקטער וואס האט עס געזען האט עס געזען ווען דו ביסט געווען 2 יאר. צוויי, צוויי א האלב יאר. וואו, צוויי א האלב יאר, וואו, אינטערעסאנט. אקעי, איז סאו מ'האט דיך געלאזט. איך קען זאגן אז מיין טאטע און מיין מאמע האבן אין לעבן נישט געזאגט גיי שלאף שוין ס'איז שפעט, פארמאך פארמאך די פארמאך די וואסער, פארמאך די וואסער, זיי האבן פארשטאנען, מיין טאטע האט נישט קיין געלט מיר צו העלפן לערנען, אבער למשל יעדע אינטערעסאנטע זאך, יעדע זאך וואס האט געזען האט געזען אין גאס, האט אויך נישט קליינע באנענעס, דאס איז גוט פאר מאטי, איך גיי דאך אין שטוב, איך האב פאר מאטי א שיינע זאך, יעדע אינטערעסאנטע זאך, שטיינדעלעך, שטיינדעלעך, האט געטראפן שיינע שטיינדעלעך אין גאס, ער האט זיך קאלירט אין סתם אין גאס. און ער ברענגט עס פאר מאטי פאר דיר, פאר דיר, יא פאר דיר. און ביז היינט, אויב איך וויל וויסן די קארנער וואס איז געטראפן, און ביז היינט, איך גיי דארטן, איך זוך נאך אפשר טרעף אזא שטיין. ממש איז איז ווייל ער ברענגט אזא. דיין טאטע לעבט נאך? יא דער לעבט שוין 13 יאר. 13 יאר, מיין מאמע, מיין מאמע האט נישט געזען מיין מאמע. אזא, אזא, דאס הייסט גענומען א מענטש און אויפגעצויגן, געמאכט פון אים א נעקסט לעוועל, געלאזט די זאך אנטוויקלען זיך. מיין ברודער, מיין עלטער פון מיר, וואס איך האב געצייכנט, ער איז דער גאון, ער איז טאקע א גאון. איך בין דער שיגעון. בקיצור איז אבער איז פלעג איך, איז מיין ברודער געווען ביי יהודה הצדיק, איך פלעג איך פלעג צייכענען. כ'האב געוואלט עפעס זאגן. בקיצור, דאס איז אזוי געווען די סטארי. איז ווי א, נאכדעם, נאכדעם, נאכדעם. אה, כ'וואלט זאגן, מיין טאטע איז געווען א מחנך אלע יארן. ער איז געווען א מלמד, א מחנך אין גער תלמוד תורה האט דארט געלערנט. איז בקיצור, ער האט פארשטאנען, ער האט פארשטאנען וואס איז א נפש פון א אינגל. אז איינער האט געהאט כשרונות, האט ער נישט אפגעווארט. ס'איז ביי אונז מאכט דאך אלץ אפ. אבער איין זאך, איין זאך דאס וואס כ'וואלט זייער מיוזיק כלים, און איך האב, איך האב כל מיני ניגונים, מיינע ניגונים פון פון ניין יאר אלט. מ'זינגט, מ'זינגט אין ביהמ"ד, מ'זינגט אין פלעצער. אה, מאכסט ניגונים אויכעט? וואו. בקיצור, ווי קען מען זען ער מאכט הערליכע ניגונים. איז דא אויף יוטוב? ס'דא ווי מ'קען עס טרעפן? חסידישע ניגונים. ס'איז דא ניגון באיאן וואס איז ארויס פאר א יאר צוויי, וואס מאכט שבת ביינאכט. איז דא ניגון באיאן, זינגט דאס מאטי גאלדמאן מיט אהרעלע סאמעט. דאס קענט איר הערן, איז דא סימן טוב פון באיאן, באוויסטע חזבאל וואס דער רבי איז א חסיד געווארן. מ'זינגט עס ביז היינט. סאו דאס איז אויך געווען א זאך וואס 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 מ'האט דיך געלאזט, וויאזוי איז געווען אין חדר? אבער כלים האט ער נישט געלאזט, קען זיין וואס? כלים וואס? אינסטרומענטס, אינסטרומענטס, מוזיק אינסטרומענטס. איז וואס? וואס איז מיט זיי? איך וואלט לערנען פאר קלארינעט אדער דאס, ווייס איך בכלל נישט געהאט געלט צו דעם, דאס קען זיין. אה, סאו האט ער נישט געלאזט, סאו וואס האט ער יא געלאזט? נע צייכענען. צייכענען, אבער נישט, אבער זינגען. נע זינגען אויך. וואס הייסט זינגען? אליין מאכן ניגונים. זיכער האט ער הנאה געהאט אויב גייסטו זינגען שבת, געגאנגען צום זיידן אדער געגאנגען צו א שמחה, האט ער יעדע מאל געבעטן צו זינגען א נייע ניגון, האט ער געגעבן די פילע דאס. און אין חדר וויאזוי איז עס געגאנגען? איך מיין חדר. אין חדר האב איך געמיינט אלעמאל, איך האב נישט געוואוסט. די רבי, די קינדער, די מנהל, נישט קומען מיט א טענה וואס גייט פאר, דער צייכנט. נע פארקערט, דעמאלטס, אין חדר דעמאלטס אין יענע יארן, איז געווען פאר לימודי חול א עקסטערער טיטשער. און א מלמד עקסטער פאר פאר עברי קודש. איז די אלע טיטשערס איז געווען פון פון א שולע, נישט פון נישט פון נישט פון און זיי האבן זיי האבן געדארפט האבן פעינטס פאר די אויף די האבן זיי אלע געזאגט מאך מיר אזא פעינט מאך אזא פעינט זיי האבן געפאטערט נישט נישט חשבון נישט גארנישט גארנישט דארפסט שרייבן פאר מיר געווען גוט איך האב געקענט שפילן און זיי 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 גוט יא איך האב געטראפן א מלמד מיינער. מנהל ווייל ווייל ס'איז אינטערעסאנט אז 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 אין אמעריקע איז איז קען מען נישט נישט געקענט איך מיין איך האב מיין זון געגעבן לעסענס ווען ער איז געווען אלט היינט איז ער דרייסיג יאר ער איז געווען אלט צוועלף יאר אדער עלף יאר און און מיין משפחה ארום איך גיי נישט זאגן דאס האט געוועזן זייער נערוועז וואס הייסט מען לערנט לעסענס ער זאל קענען שפילן א פיאנא און אין חדר האט מען נישט געטארט מסתם אויסזאגן היינט איז אנדערש היינט לערנט יעדער איינער גיטאר מען לערנט אויס אבער אבער אין דיינע צייטן איז א חידוש אז מ'זאל עס לאזן. יעדע זאך איז אויך, ס'ווענדט זיך ווי דו טוסט עס. אויב דו טוסט א זאך און דו ווילסט ווייזן איך טו אזוי אייך נישט, יא דעמאלטס איז רעגט עס אויף. אבער דו מאכסט א זאך פאר דיר, שיינע זאכן, ווייסט די עולם. איך זאג איך בין געווען אלט ביי פינף יאר, זעקס יאר, האב געלערנט ביי א מלמד, האב געטראפן אין גאס שפעטער, ארום צוואנציג פינף און צוואנציג יאר ארום. זאגט ער מיר, מאטי וואס טוסטו, דו צייכנסט נאך, טוסט נאך אין ארט, פון איך בין א קליין קינד ביי אים, האט ער געדענקט אז דאס טו איך, אזוי פרעגט זי. סאו אין ישיבה האט מען אויך, האסט געלערנט אדער ביסט געווען זייער פארנומען? איך האב געלערנט און פארנומען פארנומען מיט דעם אויך. פארנומען מיט דעם אויך, און מ'האט נישט, מ'האט נישט. ניין ניין ניין. געלאזט. חידוש. איך בין געגאנגען צום רבי'ן, אונזער רבי, דער באיאנער רבי, אריין צום, ער האט א קליין פעינט ביי מיר. מיט אויף האלץ מיט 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 שטאף א גוטע פעינט. איך האב אלץ אין קשר איך גיי צום רבי'ן. איך זאג אים איך וואלט ווייזן נאר א פעינט מיינע איך קען ווייזן דאס איז יא. האב עס ארויסגענומען באקוקט און אין א רגע פרעגט ער מיר זאג אה איך האב ארום צו רעדן וועגן ארט אז וויל ארויספארן אין לוב אפשר אין לוב און נאך אזעלכע פלעצער זען זען ארט. האט ער מיר געזאגט וועם ווילסטו זען? רעמבראנט, גאיא, וועלאסקעז, אזוי האט ער געזאגט אין א רגע אלע נעמען. זאגט ער, וועם ווילסטו זען? זאג איך, קענסט די ספרים אויך זען, נישט דערפאר פארן, קענסט די ספרים אויך לערנען. אבער שפעטער האט ער מיר געגעבן א זאג, אז איינער ווי דיר דארף יעדן טאג צייכענען. פארשטייסט? ס'איז געווארן. סאו וועלכע נעמען האט ער געזאגט? רעמבראנדט? גאיא? די גאנצע די גאנצע ליסט פון די גרויסע, האט ער געגעבן א זאג. אפילו ער יעצט קען נישט די אלע נעמען וואס ער האט געקענט. יא, ער איז דאך געווען א מאדערן יונג. יא, אבער קענען נעמען פון ארטיסטס, פון גרויסע ארטיסטס, צו קענען נעמען, דאס דארף מען זיין נישט א יונגל, דאס דארף מען זיין א געלערנטער מענטש וואס טוט אין ארט, וואס פארשטייט ארט. כ'מיין, רוב מענטשן וואס פרעגן א נארמאלע. יא ווייס נישט. קען דיר זאגן רעמברענט איז א באקאנטע נאמען אבער אבער וואלעסקעז כ'ווייס נישט ווער דאס איז. האט געוויסט אלע גרויסע מייסטערס האט געגעבן א זאג אזוי אבער נישט נישט געטראכט געב א זאג אזוי. וואו ווער נאך? איך בין נייגעריג ווער נאך? ווער נאך? ס'ווייסט ס'ווייסט איך געדענק נישט פונקט ווער איך געדענק די ליסטע האט געגעבן א זאג ס'ווייסט אז אז א רבי א גדול אינטערעסירט די גאנצע וועלט ס'איז נישט אז ער געוויסט אלצדינג. א גדול דארף וויסן אלץ טוט זיך, דאס ווייס איך. און ער האט געזאגט אז דארפסט צייכענען יעדן טאג. ער האט געזאגט דארפסט יעדן טאג צייכענען. וואס וואס וויל ער זאגן אז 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 ער זאגט אז פון דעמאלטס איז געווארן פון דעמאלטס איז געווארן שווער צו צייכענען פון דעמאלטס. פארוואס? ווייל ס'איז געווארן מצוה ביי מיר. ביז דעמאלטס האט געהאט א ברען א גאנצע צייט גיין צייכענען טון. אז ווי א זאג דארפסט יעדע טאג עס טון, ממש האט געווארן א מצוה. האט עס אראפגענומען, זעסט, ער דארף עס טון, ער דארף עס טון, זעסט. סאו סאו דו האסט חתונה געהאט און האסט ממשיך געוועזן מיט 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 דאס, און נאכדעם ווען האט זיך עס געגעבן א רוק אויף א לעוועל אז דו האסט אנגעהויבן צו פארקויפן זאכן, ווען איז אריין אין די שלב? די זאך די זאך איז געווען אזוי, מיין סיסטער האט געזען אין א אין איינע פון די בלעטער אז ס'איז דא א נייע סקול פאר פאר ארטס, ציור ופיסול על פי ההלכה, על פי הלכה. און ס'איז געווען די וואס. אז דו מאכסט סקולפטשערס אויכעט? פיסול אויכעט? יא. פיסול אויכעט? נישט נאר נישט נאר פעינטינג? טענצערס מיט זאכן. אהא. ער מאכט פון אלעס. ער נוצט למשל א באקאנטע מין ארט וואס ער האט ערפינדן, א נייע מידיום, חלות. חלות? חלות, יא. דאס איז דאס איז עקסטערע זאך. בקיצור איז וואס איך וואלט זאגן אז. אז דארט ביי שפעטער איז אפילו נישט אפילו מען האט גארנישט געזאגט האט נאר באשטעלט אז זיי קומען דארט און זיי האבן געזאגט אז דו דארפסט גיין דא און דא יענעם טאג מיר ווילן דיך טרעפן דארט דארט אריין וואס? דארט ווען דארט גרויסע ארטיסטן דארט איך בין געגאנגען דארט דארט און איינע פון די ארטיסטן די זעסט ליליאן קלאפיש איינע פון די גרויסע היינט א 90 יאר זי וואוינט אין צרפת עס קומט דא אסאך א דירה אין ירושלים אויכעט איז זייער ממש די גרויסע ארטיסטן אין די וועלט. איז האט מען אריינגענומען אין ירושלים אין די אין די ארט פלעצער, געמאכט עקסיבישאנס מיט זאכן, זיי האבן זיך אזוי אנגעהויבן, שפעטער איז שפעטער געווען א עקסיבישאן אפאר יאר ארום פאר פרומע ארטיסטן, נישט געווען קיין סאך אבער דארט האט עס געמאכט עיקר ישראלי מיט האסט געהערט פון עיקר ישראלי? ער איז געווען א בעל תשובה צוזאמען מיט אורי זוהר, אורי זוהר האב איך געהערט, די ערשטע בעל תשובות. אורי זוהר מיט עיקר ישראלי. דורך זילבערמאן, זילבערמאן איז געוועזן דער געווען דער מחזיר תשובה. פופיק ארנון, מרדכי ארנון איז געווען פופיק ארנון. יא אזוי האט מען גערופן. יא א קאמידיען. די דריי געווען פון די ערשטע. איז ער האט געמאכט א עקסיבישן פאר פרומע חברה, פרומע, ער האט מיר מיטגענומען. ווער ס'איז געווען דער דער אוצר, דער וואס מאכט דאס איז געווען איינער פון ישראל מיוזיעם. האט זיך געווען קוקן, האט ער געזען מיין ארט, האט ער געזאגט איך מוז מאכן עקסיבישן און דעמאלטס איז געווען איינער איבער איר, איבער אים, יא איבער אים, האט די גאנצע זאך פונעם מוזיעם האט געהייסן שרית שפירא, איז האט זי מיר גערופן אז זי וויל זען א ארט מיינע, איז אפשר וועט זי מיר אריינמישן אין א, האב איך געברענגט א צוויי זאכן האב איך געברענגט, זי האט עס געזען זאגט זי לאז עס דא איך וועל טראכטן וועגן דעם, איך זאג נישט צו איך וועל עס לייגן אבער. איז קומט צו קומט צוויי וואכן ארום היינט נעם איך שוין נישט וואטסעפפ נישט זאך קומט צוויי וואכן ארום וועל איך זאגן וואס אונז האבן מחליט געווען. צוויי וואכן ארום געקומען דארט האב איך מיטגעברענגט נאך דריי פעינטס און איך האב עס געלייגט דארט זען די לאבי אז ווען זי קומט ארויס זאל זי עס זען. און זי קומט ארויס אזוי גיבט א קוק wow! דא ס'איז דיין ס'איז דיינע זאכן? אלע פינף זאכן גייט גייען זיינע אלע פינף. און אזוי האט זיך עס אנגעהויבן אזוי איז עס דעמאלטס איז געווארן באקאנט. אהא. סאו פעינט און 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 ארט און סקולפטשערס און מיוזיק. יא סקולפטשערס מאך איך ווייניגער. אהא. איך האב נישט צופיל. דארפסט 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 האבן א גרויסע פלאץ פאר דעם, ס'מאכט שמוץ. יא. יעצט איך האב נאך א זאך וואס איך זאג פון חלות. חלות. איז איך האב ליב צו באקן. קאכן און באקן אויף שבת. איז חלות אז מ'לייגט. סתם נישט נאר חלות נאר קאכן גוטע גוטע wow wow און דו ענדזשויסט די עסן אויכעט אדער נאר די נאר די אנגרייטן? נע זיכער. דו האסט ליב די קאנעקשאן נייע חיבורים נייע צירופים נייע נייע חידושים. רעיונות יא. רעיונות wow א חידוש א חידוש. בקיצור איך האב ליב צו באקן איך זעה זי לייגט א פעפער אונטער די חלה ווען מ'באקט איז אזוי איך נעם דעם פעפער ווארף צום מיסט אין די גארביטש גלייך. אבער איך האב געזען איינמאל קוק אויף די פעפער ס'איז שיין די פלעק איז שיין ווי ווארף איך עס איך לייג די זייט איך ווארף נישט אוועק איך לייג די זייט אזוי נאך א וואך נאך א זאך איך האב צו שפילן מיט די חלות אויכעט מאך כל מיני שעיפס מיט די חלות זענען אזוי זענען אזוי. שטייט די די פארטשמענט פעיפער וואס איז איבערגעבליבן נאכדעם, יא. די אזוי ווי די פוטפרינט דערפון. יא. ער האט אויסגע'חשבונ'ט די חלות לויט ווי אזוי ער האט געוואלט ס'זאל אויסקומען, יא. פארשטייסט? ס'איז די פוטפרינט. ס'זאל אויסקומען נאכדעם א זאך. האסט דא עפעס צו ווייזן? אפשר קען מען ווייזן. האסט דא צו ווייזן פון דיינע זאכן? פון די. כ'וועל ווייזן באלד, יא. די חלות, וועסט באלד ווייזן, אקעי. איז בקיצור, איך מוז מאכן, איך זעה אז ס'איז שיין, אבער אלע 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 מלאכת יאגורט איז נישט גוט. איך האב גענומען אפאר פון דעם, איינגעראמט אין א פרעים, און געהאנגען אין שטוב. געהאנגען אזוי אזוי זאך וואס איך זעה אז ס'איז גוט, שפעטער באשטעלט א גאנצע א גאנצע עקסהיבישן אויף דעם. איך האב עס גערופן חותם לחתום. חותם לחתום. חתימה פון א בעקער. ווי די עקסהיבישן? אין ירושלים. ירושלים איז עס הייסט א געלערי אין ירושלים. א געלערי פון ארטיסטן, עס הייסט בית האומנים. די ארטיסט דארט, יא. דאס איז געווען פון א גרויסע זאך דעמאלטס. איך האב געזען פארדעם אפאר. יא, אבער דאס איז. און וואס וואס וואלסטו ווען געזאגט ווען, כ'מיין צו זאגן, וויאזוי קענסטו אין דיינע ווערטער מסביר זיין וואס וויאזוי וואס פילסטו וואס איז פשט פון ארט פארוואס וואס ציט דיך עס וואס וואס איז די נקודה דערפון? דאס איז דאס איז איך זאג דאס איז זייער א שווערע זאך בפרט איך רעד מיט אים איך רעד אסאך וועגן ארט יא און יעדער ארט וואס איז שיין ס'איז כאילו א פיקטשער צו געמאכט יעדער דו וועסט פארשטיין דו ווערסט פארכאפט פון די זאך וואס איז וואס איז וואס איז סעים ווי א פיקטשער אבער אין אין ארט איז נאכמאכן נאכמאכן יעדער וואס האט כשרון קען ארבעטן און נאכמאכן א זאך גוט אבער דארף זוכן די די סוד וואס איז דא אין יעדע זאך למשל ווען חידוש. יא די חידוש און נישט נאר ניין די סוד מיינט די בעק יא די בעקבאון דערפון די זאך וואס דו זעסט נישט קלאר וואס כאפט עס אן. באט די זאך וואס דו זעסט נישט קלאר. וואס די וואס ברענגט ארויס די צורה, צירוף פון די גאנצע צורה, וואס ברענגט ארויס, וואס איז, אין אדער ווארדס, אין דריי ווערטער וואס זעסטו, ווייסט מען נישט יעדע פרט, ווילסט נישט זען א זאך פון אסאך פרטים, אין דריי ווערטער זיי מיר מסביר די זאך, קלאר. איך קען עס מסביר זיין אין מיוזיק, אין דעם איז גרינגער, האסט א פיאנא, האסטו פיל פיל קנעפלעך צו שפילן, עס שפיל אויף אלע, מאכסט עפעס, שפיל אויף אלע קנעפלעך צוזאמען, עס מאכט, טוסט עפעס, טוסט גארנישט. דארפסט אויסקלייבן אפאר, איינס דא, איינס דא, איינס דא, וואס דער צירוף, דער דאס צווישן ביידע גיבט עפעס א זאך, און ס'מאכט מאכט עפעס א ניגון, אבער דער ניגון אויך. די חיבור פון די ביידע. דער חיבור פון ביידע, דער מתח פון איינס, די קו וואס ציט פון איינס צום צווייטן. יא, דאס מאכט עפעס. די חיבור, די חיבור איז די חידוש, און דאס איז די תענוג. און די תענוג איז אויך, דאס דאס קומט אויך. ווייל ס'איז חידוש, א נייעס, א נייע, וואו, א נייע מין דאס, און דאס איז די, איך מיין, איך מאך זיכער אז איך זאג דיינע ווערטער. יא, אבער דאס דער מיט, דער מוזיק איז אויך א מיטל צו ברענגען א זאך וואס איז אונטער דעם אויך. דער סוד איז נישט ממש דאס, דער סוד איז וואס ס'ברענגט, איך האב יעצט א גוטע מינוט. איז ווען איך מאך א ניגון, פילסטו אז ס'איז א גוטע, א ניגון וואס מאכט שבת. מ'פילט אז ס'איז שבת. ווייל דער סוד פון דעם איז שבת. איז איך שפיל איך שפיל טאקע מיט די מיט די מיט די מיט די דאס פון די פון די קנעפלעך, אבער אונטער דעם איז דא שבת. אדער א מענטש איז א מענטש איז נישט פרייליך. יא. ליגט אונטער דעם א נישט פרייליכקייט. א נישט פרייליכקייט. דארט איז דער סוד. דארט איז דער סוד. באט דאס איז אויכעט לכאורה וואס דו זאגסט, די מין געוויסע חיבור, ווייל א סאנג אזוי ווי דו זאגסט מיט די פיאנא איז אזוי ווי אזוי ווי א לענגוויטש, ס'איז אותיות, ס'איז א לענגוויטש, און לענגוויטש מיינט אייביג אז מ'האט א געוויסע סעט פון אותיות און די חיבור דערפון, די געוויסע מין חיבור, דאס איז דאס איז די גאנצע סטארי דא, און און ווען ס'ליגט דא א ס'איז דא א חיבור קען זיין צווישן איינס און צווייטן אבער דו זאגסט אז נאכדעם דא א חיבור פון די גאנצע סטארי וואס דארט ליגט אונטער דעם אז ער איז נישט העפי יעצט. דער חידוש פון דעם איז ביי ארט אז דער לענגוויטש איז נישט פון ווערטער נישט פון אותיות, ס'איז פון פון זאכן וואס איז מער אבסטראקט, דער פוינט איז אבסטראקט. דו כאפסט אן זאכן. נישט קיין דיפיינד זאכן. ווי ווייניגער דיפיינד. די מגיד שרייבט למשל, די מגיד ר' יעקב, די מגיד די גרויסע מגיד, אז אז רוחני, די נקודה חילוק פון רוחני ביז גשמי ווי מער ברייטער ס'איז, ווי מער לעס מוגבל ס'איז, דאס מיינט רוחני, אבסטראקט, יא. וואס מער ס'איז אין סוף. וואס מער ס'איז אין סוף. יא. סאו דאס איז בעיסיקלי די חילוק פון א פיקטשער, פון א פונקטליכע נאכגעמאלענע פיקטשער. דו לייגסט עס אריין אין די לימיט פון פונקטליך וואס דו זעסט, ווערסעס א עבסטרעקט זאך. יא, ס'לאזט דיך, ס'איז נישט קאפי פעיסט, ס'איז א נייע סטארי, ס'לאזט עס אפן נאך אויכעט, יא. און און גראדע האב איך האב איך א ווידעא קליפ ווי שלום לעווי איז מסביר. אז אז די נייע וועג וויאזוי מען מארקעט, וויאזוי מען מאכט פיקטשערס אין מאנהעטן, די גרויסע בילבאורדס, איז אז מען מאכט פון די מענטש, אז א חלק פון די מענטש אפילו שטעקט זיך ארויס, זעט מען נישט, ווייל מען וויל אלעס זאל זיין אינדרויסן פון די פרעים, דו דו דארפסט נוצן דיין אימעדזשינעישאן פון דארט און ווייטער, מען וויל נישט די גאנצע אלעס, מען זעט אביסל פון עס, די רעסט טראכט אליינס און פלי דארט, ווייל דארט דארט איז נישטא קיין הגבלה. יא, לאמיר זאגן מאכסט א וועג, ווילסט צייכענען א וועג, אבער טאמער מאכסטו די גאנצע וועג האסטו גארנישט געטון, אבער טאמער מאכסטו דעם אנהויב פון וועג און אינמיטן עפעס א רמז, ווייס איך אז די אויג איז מיר שוין זאגט מיר אזוי דארפסטו גיין. האסטו געמאכט א האסטו מחבר געווען עפעס. אבער ווען דו מאכסט די גאנצע וועג האסטו גארנישט געטון. דער קאפ טראכט נישט מער. ווייל דאס איז באמת, לאמיך זאגן מיט דעם געדאנק, דאס איז דאך באמת די גאנצע מציאות, די גאנצע קאנצעפט פון בריאה, פון באשאפן, איז נייע חיבורים. ס'פאנגט זיך אן פון עלעמענטס, פון די בעיסיק עלעמענטס פון די וועלט, און נאר ס'איז נייע חיבורים, און לויט די נייע חיבורים געשעט א גאנצע וועלט. אזוי ווי אונזער מיטינג יעצט, איז דאך נישט געקענט פארדעם, דאס איז אויך א חלק פון ארט, איך טרעף זיך מיט דיך, דו טרעפסט מיר, יעדער טרעפט, זעט דעם צווייטן, זעט איינער אנדערער, קוקט אויף דיר מיט מיר אנדערש ווי איך קוק אויף. יא, יא. זיין אייגענע פערסעפשאן, יעדער האט זיך זיין אייגענע פערסעפשאן. און יעצט צוזאמען ווערט עס א דריטע, ווערט עס א חידוש, וואס א מיקס, ס'איז דו און איך, ס'איז די אראנדזש דזשוס מיט עפל, מיט גרעיפפרוט דזשוס, וואס מ'מישט אויס, עס ווערט א דריטע זאך. די חידוש, דאס איז די געשמאק. די דריי וואס קומט ארויס איז דאס איז די. דאס איז די, דאס איז די געבוירן, דאס איז די געבוירן פון די חיבור, פון די זיווג. צו מאיר, איך האף דאס וואס דו זאגסט שוין חדשים, יארן, יא? ענק האבן זיך קיינמאל נישט געטראפן, יא? ענק קענען ביידע ביידע. יא, יא. ער קומט, ער האט דעם זעלבן מסקנא, אלעס נאטירליך. יא, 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 ס'איז פלאי פלאים. ער איז נישט קיין פארשער, ער איז, וויאזוי הייסט עס, מ'קען נישט גוט ליינען, דיסלעקסיק. איין סעקונדע, איין סעקונדע, מאך עס פאוז א סעקונדע, קענסט עס פאוזן?